aðstofu hjá okkur hérna afbragðkennslu. Og í dag það Arnfríður Guðmundsdóttir, prófessor í guðfræði sem ætlar að segja okkur frá sinni kennslu. Hún fékk viðurkenningu 2003. Já, takk. Komið sæl. Kæra þakkir fyrir boðið. Ég verð að viðkynna, þetta var svolítið svona fráfælandi titill. Já, ég held það. Já. En hérna, það sem að mér langaði að gera hér með ykkur var að svona skoða þetta fyrirbæri að kenna guðfræði, ekki bara kennslu yfirleitt, heldur sérstaklega út frá mínu fræðasviði og hérna, og svona svolítið það sem maður er að gera, að velta fyrir sér hérna, hvaða er sem er svona sérstakt við það og þá er gaman að hafa góðan tíma fyrir umræður og eftir það sem að hérna, langar að heyra hvað þið sem að komið úr fögum sem eru nær eða fjær hérna segið. En hérna fyrst bara svona almennt það sem að ég reyni að svona að minna sjálfa mig á varðandi kennsluna, þessi grundvallar atriði að hérna kennslan felist fyrst og síðast í samskiptum. Þetta sem er svona, já, common sense, samskipti þá annars vera milli kennara og nemenda og svo að reyna að búa til, eða stofna til svona samskipta á milli nemenda. Í öðru lagi að hvetja nemendur til þess að hérna, spyrja og tjá sig og hérna, vera opinn fyrir spurningum þó að hérna, það séu stundum óupplýstar, ef ekki að segja þessum svo, vegna að það er náttúrulega togstreitan að fá þau lesin í tíma, að gefa þeim svo tækifæri til að tjá sig sín á milli, þannig að ég nota svolítið mikið umræðu hópa og hérna, og þá ég vil að láta þau lesa saman texta bara í tímunum. Ég hef í 10 ár plus kennt svona hérna, innan minns fags sko trúfræðinar að þá er ég að kenna hérna svona rítir sem er hérna svona gífulega stóra þykk bók með mjög stuttum textum og hérna ég oft verið að velta því fyrir mig hvernig ég eigi að fá þau til að lesa þessa texta og hérna samhliða kennslubókinni og ég hef verið svona að mín leið hefur verið að láta þau 3-4 setjast yfir þessum textum, gefa þeim kannski 20 mínútur og láta þau svo tala textan og reyna þannig að kveikja í þeim varðandi hérna þessa bók. Og svo að reyna, eins og ég geta, að brjóta kennsluna upp með svona það sem myndi vera svona almennt vera að sé sem óhefbundnum verkefnum eða aðferðum, hvenær sem mér finnst svona tækifæri gefast. Það sjálfsögðu er ég að kenna hérna inngangskúsa það sem að mér finnst svigrúm að vera mjög lítið og svo verið svigrúm að aftur mjög mikið í þessum valkúsum sem að verða æ færri eftir því sem að niðurskurður verður meiri. Þannig að þá er maður meira að sjálfsögðu í þessum inngangskúsum. En svona stóra áskorunin eða málið er þetta sem að hlýtur að vera stóra mál allra kennara að fá þau til að lesa jafnóðum og koma undirbúin. Þetta er náttúrulega alveg, já, mjög sjaldan sem maður svona því miður sér það. Og kannski er það meira við sem að kennum fög sem að hérna, myndi flokka svona almennt undir kjaftafög svona, sem að þau, svona þá eru þau fara forgangsröð að segja þau já, grískan þarf að vera hér og svo hebrískan og svo koma þessi fög sem að þau telja sig geta svona afgreitt svona, hérna, og það hlýtur að vera stórt mál.
Og líka að fá þau til að lesa aktíft, það þetta að hérna, ekki bara renni gegnum þetta, heldur hérna að stoppa og velta hlutunum fyrir sér og taka glósur og allt þetta sem að náttúrulega bara yfir heildina og svo taka þátt í þessari upplýstri umræðu vegna þess að það kannski innan guðfræðinnar frekar heldur en innan margra annara faga og að fólki finnst að hérna það getur bara sagt já mér finnst þetta og þú veist á eins og verið dialog við og það hefur skoðanir að sjálfsögðu á öllu sem náttúrulega bara gott mál en þetta að þegar þau eru komin inn í kennslustofunni ég segi stundum hér megiði segja hluti sem að ykkur er ekki óhætt að segja kannski eða þau finni ykkur ekki í að spyrja þeir eru komin í starfinna kirkjunar eða eitthvað en hérna en umræðan verður að vera upplýst yfir það að þú veist vera tilbúin til þess að hérna og vera í samræðum við lesefni þannig að þetta er kannski eitthvað sem að við sem að erum í guðfræðinni erum meira fástuð, ég veit það ekki já ok, það eru svona fög sem að já, fólki finnst að hafa sinn rétt og hefur það sjálfsögðu ef hún er upplýst ég horfi gjarnan á guðfræðinámi sem tvennskunar, það er annars vera akademísk viðfónsefni og hérna þar sem að við leggjum þessa áherslu á þessi grundallar atriði hérna skoða fræðigreinarnar við erum innan guðfræði trúarbragðafræði deildar þá erum við að sjálfsögðu með mjög mörg fög og mörg ólík fög það kemur oft fólki óvart hversu ólíkar greinarnar eru þannig að við erum að fara allt frá málunum og yfir í predikunina sko allt frá því að læra að lesa þessa texta og yfir í að skila þeim frá sér og svo erum við þarna einhverstaðar mitt á milli eins og trúfræðin og saman er siðfræðin og trúfræðin mynda sem þess að svo kallu systematísku guðfræði og sem að eru í þessari brúarbyggingu á milli þessara grunnfaga og svo yfir í þessi sem svo kallu kennimannlegu fög. Þannig að það er stór hlut af þessu að hjálpa þeim að sjá heildarmyndina. Af hverju eru þau að læra þessi grunnfög eins og grískuna eða eins og málin og eins og söguna og þessi inngangsfög til þess að geta komist yfir í það sem örg vilja bara hoppa beint yfir í eins og sálgjæslu og predikun. Þannig að þá koma þessar greinar, þessar hérna teoretísku greinar þarna inn á milli og við erum í einhvers svona, já, brúarbyggingu. Þetta með gagnrýnin lestur eins og allstaðar en kannski ekkit, kannski er það sérstök áskorun hjá okkur sem erum í guðfræðinni þannig að margir vilja taka textana að sko, face value eins og þeir koma fyrir hvort þá erum við að tala textana í ritningunni eða textana eftir Ágústínus, hvernig ætlarðu að hjálpa þeim að lesa Ágústínus gagnrýnið eða Lúther eða hvað sem er. Síðan þetta með margbreytileikan, sem sagt að við erum ekki að tala einhverja eina línu, heldur erum við að tala þennan margbreytileika í trúarhefðinni og hvernig sem sagt sagan og menningarlegt samhengi hefur haft áhrif og ég get ímynda mér að þetta sé mikill samhljómur eins og við söguna að hjálpa þeim til að sjá að þetta er ekki bara svona hlutlausar upplýsingar eða upplýsingar sem eru hérna með svona dogmu stimpil heldur eru við að lesa þetta og hérna og skoða í ljósi þessa mikla margbreytileika. Þannig að þetta er svona, eins og ég sé þetta guðfræðina sem svona akademist viðfóngsefni, en svo er hinn hliðin á náminu að líta á það sem svona mótunarferil. Og hérna, þannig að námi snúist ekki bara um það að
að tilengja sér ákveðna þekkingu eða ákveðnar upplýsingar þannig að námi sé miklu frekar ferli heldur en svona framleiðsla sem sagt að hérna með áherslu á árangur eða útkomu þannig að sé horta á þetta sem svona ákveð getur sagt þroskaferli eða eitthvað eða fólk tilbúið til þess að fara inn í þennan feril og þá það sjálfsögðu áskorun okkar kennarana að reyna að hérna koma til móts við það. Þannig að þessi tengsl, teóri og praxís, það reynir gífulega mikið á þau innan hérna guðfræðinar. Hvernig, sem sagt, það eitt að læra teóriuna og hvernig, sem sagt, hérna, hvaða, hún ekki bara teóriða út af fyrir sig, ekki heldur í trúfræðinni, sem sagt, að reyna að sýna þeim fram á af hverju mikilvægt að læra teóriuna, af hverju sem kenningarnar og hefðarsagan til þess að þau geti farið og stunda sálkjæslu. Að oft finnst þeim alveg himinn og haf þarna á milli og hvernig þá hægt að einhvern veginn að hjálpa þeim til að skilja þessi nauðsynlegu tengsl. Ég held mikið upp á Rebekku Tjopp og hún hefur, sem guðfræðingur, sem hefur skrifað guðfræðimentun og skrifað guðfræðimentun út frá sem sagt, feminísku sjónarhorni og hérna ég sem sagt, finn mikið samhljóm í þessu sem hún segir hér við það sem að ég hef verið að reyna að gera og svo hef ég verið að sjálfsögðu inspíreruð af því sem að hún hefur verið að skrifa. Þannig að hérna, þið sjáuð, sem sagt, en ef ég bara renni gegnum þetta sítat, to learn to address the current issues of the day in light of the past, present and future reality of Christian praxis, is to form education as a process of doing rather than merely learning about theology. And to take seriously the cultural problematics through which specific practices are formulated is to begin to explore and identify connections between theological education and the local community from which the students and often faculty come and to which they return. Þannig að þið sjáu þarna er gífulega sterk áhersla á praxísin, á það hvernig við getum hérna, sem sagt, kennt guðfræði með þennan fókus á praxísin. Þannig að það sem að ég ætla að gera bara að gefa ykkur svona hugmynd ég er hérna með hérna fimm námskeið og þá er ég að taka dæmi úr hérna frjálsu námi sem ég fengi svona svigrum til að byggja upp. Og hérna, og bara svona aðeins að fara í gegnum það hvað ég hef verið að gera í þessum námskeiðum sem ég búin að kenna oft og mörgusinnum og hef fengið tækifæri til svona læra á reynslunni og önnur er ég að byrja með þannig að hérna, þá eftir að þróast meira. En þetta er það námskeið sem ég hef oftast kennt og þá er ég að tala ég hef sannlega kenta 5-6 sinnum og hérna, ég kalla hvað segja konur Krist. Þetta er sem sagt valnámski sem er opið fyrir nemendur utan deildar og það eru engar forkröfur að þeim sökum. Þannig að þetta er námski sem hefur verið skráð í kynjafræði pakkanum. Þannig að þá hef ég ekki sem sagt, getað sett neinar forkröfur heldur fyrir nemendur innan deildar það að þau hafi inngangskurs eða eitthvað. Vandamáli við þetta er að ég að fá oft mjög svona sem sagt, fjölbreyttan hóp. Þannig að ég að fá fólk sem að hefur ekki hugmyndum, sem sagt, hérna, hefur aldrei lesið guðfræði. Og ég líka fá fólk sem komið á 3., 4. Og jafnvel 5. Ári í guðfræði. Ég fá fólk sem er svona
hérna stefnir á guðfræðinámi þó að sé á fyrsta ári en svo er ég líka að fá fólk sem stúr öðrum deildum þó að það hafi alltaf verið í miklum minni hluta. Þarna er mikil áhersla á fjölbreytileg lesefni eftir konur sem sagt úr öllum heimshlutum og námsmatið er bara sem sagt tvíþætt þetta hefur verið sem sagt tveggja eininga í gamla kerfinu síðan fór upp í þriggja eininga var núna síðast kennt sem sex einingar sem sagt nýjar. En það þetta heimaverkefni sem að ætla aðeins að segja smá í sum að hérna mér hérna hefur þótt nemendur kunna mjög vel að meta að fá svona verkefni og tala það að þetta svona eitthvað verkefni sem sé allt öðruvísi heldur en þau séu vön að fá og þarna gerir ég engar kröfur heimildir, þau eru heimildin. Og ég með þetta mjög snemma í námskeiðinu þar sem að þau í rauninni hérna að því að þetta er kurs sem að er kristsfræði, þetta er kurs sem að skoðar hérna kenningar Krist og túlkun á persónu og starfi Krist að hérna þá hugmyndin mín bara þessi að þau skynji það að allir þeir sem eru að skrifa Krist koma með einhvern bakgrunn. Þau koma með einhverja fordóma, þau koma í jákvæðri merkingu, þau hafa einhverja skoðun á því hver Kristur er. Þannig að þarna fáu tækifæri til þess að svona skrifa þessar hugmyndir sínar og mörg segja til að sko fyrirfram ég hef ekki að skrifa og svo þegar þau fara að skrifa þá bara hérna semst allt í uppgötvaða já þau hafa ýmislegt að segja Krist og mörg hafa mjög mikið að segja það hvernig Kristur hefur mótað haft áhrif á sjálfsmynd þeirra og að ég að sjálfsög er að leita eftir að þau geti skoðað þetta í báðar áttir þannig að á hvern hátt þeirra eigin sjálfsmynd hefur áhrif á þeirra hugmyndir Krist og síðan hvernig sko þeirra trúarlega uppeldi hefur haft áhrif á þeirra sjálfsmynd. Og svo segi, ég meina, þetta eru bara verkefni sem að ég fæ til að lesa yfir og skila. Ég legg mikla áherslu á að skila þeim aftur, ég gef ekki einhvern, þetta er bara að forkrafa. Og stundum hafa þau verið alveg svakalega persónulega. Þannig að ég hef bara sagt að fullu trúnaður, sko, ef þið viljið skrifa, þið þurfið ekkert að sko þið velji hvernig þið skrifir verkefni en mörg hafa valið að fara og nota mig þá sem einhvers konar spegil og hérna og ég bara sagt ok það góðlega í mín vegna ef að þið eru sem sagt þið teljið það hjálp ykkur þannig að hérna þetta er rauninni það verkefni sem hefur kennt mér mjög mikið og eiginlega hvað mest sem sagt þetta sem sagt hvernig við hérna þegar við erum að kenna guðfræði hversu mikilvægt það er að við lítum ekki bara á þessum akademíska fræðigrein heldur við líka sko lítum á þetta sem einhvern ákveðin mótunarferil. Þannig að já. Þetta er kurs sem ég kenndi held í fjórum sinnum. Þangað til að við fengum sérfræðingi í siðfræði og mér fannst þetta, ég tók þetta verkefni mjög praktíst sem sagt fyrir að kenna þetta fag og þetta er bara þetta hefðbundna lesefni og síðan hópverkefni sem að þau ýmist hérna sem að þau kenntu sem sagt saman, sem þau kynntu saman í, en síðan ég byrjaði með í fyrstu tvö skiptin sem ég var að kenna þetta, þá byrjaði ég með svona ritgerði sem þau skrifuðu saman og síðan hvarfi frá því og létu skrifa síðan einstaklingsritgerði, þannig að þá fannst mér ég geta svona metið það korta og einhvern veginn
hérna komist að því hvort að fólk var virkilega að hérna leggja sitt í hópaverkefni. En það þetta með hérna þetta verkefni sem að mig langaði aðeins að hérna að segja ykkur frá því að þarna fannst mér ég hafa svona mjög kærkomi tækifæri til þess að hérna að hjálpa þeim til þess að sjá að svona íslenska viðfangsefnið. Þannig að þau voru að lesa lesefni sem að var hérna af því að þá var mestu hlutin og alveg til að byrja með því ég kenndi hennar kurs fyrst haustið 96 að hérna lesefnið úr öðru sögulegu samhengi heldur en íslensku samhengi. Þannig að hérna þarna fenguðu tækifæri til þess að hérna lesa átekt og kannski kveiknaði hérna þessi hugmynd hjá mér ekki síst vegna þess að mér fannst lesefni svo ameríst að mörgu leyti, sérstaklega kennslubókin sem ég var að nota. Þannig að þarna fenguðu tækifæri til þess að skoða þetta viðfangsefni í svona íslensku samhengi og ég gaf þeim mjög frjálsar hendur til að leita gagna og þau fóru mjög víða og voru mjög hugmyndarík, verði ég að segja. Og hérna, ég gaf þeim ákveðin verkefni, létu fá auka lesefni með hverju verkefni sem þau átt að vinna með. En síðan fóru þau og leitu að sínum eigin íslensku gögnum og þau voru að, sem sagt, fara allt frá því að vera að leita á netinu og skoða lögin og heimsóknir í kvennaathvarfi og Stígamót og fara upp á Landspítala og tala við ráðgjafa um fóstureyðingar og skoða og fóru svo niður í bókabúð og skoðu klámblöð. Þannig að verkefni voru náttúrulega sem sagt þessi sem sagt ofbeldi gegn konum og kynferðislegt ofbeldi og klám og fóstureyðingar og staðgöngumæðrun og já sem sagt bara sem dæmi. Þannig að hérna þarna fannst mér ganga mjög vel að brúa sem sagt eða fara frá teóríunni og yfir í praxísin. Já, tengi yfir í praxísin. Þetta er námskeið sem að ég hef kennt tvisvar og er opið valnámskeið engar forkröfur þannig að þetta er nú yfirleitt bara fólk hérna þetta var skráð hjá í kynjafræðunum en hérna flestir nemendur voru innan deildar en voru frá fyrsta upp í 5 ár plus sem eru náttúrulega hjá okkur lengur. Þarna í rauninni þá setti ég mér það markmið að hjálpa þeim til að hérna að líta á hérna að leita og líta á annað lesefni heldur en þetta hefðbundna guðfræðilega lesefni. Og ástæðan var ekki síst sú að konur hafa náttúrulega sko, sem hérna, guðfræðingar ekkert verið að skrifa mjög lengi, hvorki hér á landi nýja annar staðar. En konur hafa sjálfsög verið að skrifa guðfræðileg málefni og ekki síst þjáninguna. Og þess vegna fannst mér mjög mikilvægt að hérna að nota tækifæri til þess að gefa þeim hérna tiltölulega frjálsar hendur til þess að fara og leita sínum eigin gögnum, sínum eigin efniviði. En ég sem sagt byggði þetta þannig upp að ég hafði þetta blöndu af fræðilegu lesefni og síðan óhefbundnu lesefni. Litur lesa ljóð og skáldsögu og leikrit og síðan nota ég kvikmynd í fyrsta tíman. Í rauninni þetta var svona ákveðið svona jumpstart sko að hérna þetta var svona ágeng umfjöllun reynslu af sorg og þessi stóra spurning hver er hugmyndin, hvernig hefur hugmyndin sorgina og reynslan af sorginni, hvernig hefur hún áhrif á guðsmyndina þína? Semst hvað hugmyndir þú hefur Guð. Og hérna
þannig að mér fannst kvikmyndin virka mjög vel til að svona fá þau strax til að einhvern veginn fara að spyrja þessara ágengu spurninga. Það voru sem sagt tvö verkefni plus heimapró og annað verkefnið, ég letu fá hérna ljóð eftir Ólöfu frá Hlöðum sem er skrifað í hérna í ljósi reynslunar af síðari heimstyrjöldinni þar sem að hérna það sem er mjög svona beitt gagnrýni á hérna á þetta ástand og það er eitthvað svona semst að Guð skuli gera sér hérna nú man ég það ekki orðrétt en spurningin er svo hvernig getur Guð hort upp á þetta allt saman og hvað gerum við þá með þann Guð sem að getur hugsa sér að horfa upp á þetta allt saman. Þannig að þetta var svona bara stutt hugvekja, þar sem að þau þurftu ekki að nota, nei, þau máttu sjálfsögðu nota allar heimildir sem þau vildu, en þurftu ekki að nota hérna, neinar heimildir nema sjálfa sig og þetta, og bara byggjum viðbrögð við þessu spurningu sem Ólöf setur þarna fram. Hitt var að, sem sagt, að fara út og leita að textum sem fjölluðu þjáningu í hérna þjáningu í og helst í þessu svona með trúarlegu í einhverju trúarlegu samhengi. Og síðan áttu að kynna þetta í kennslustund og þá áttu þau annars vegar að segja af hverju þau völduna texta og hins vegar áttu þau að túlka merkingu textans. Og þarna voru þau líka ótrúlega hérna hugmyndarík þegar þau fóru að leita sér að textum. Þannig að þau voru að leita textum eða komi texta úr skáldsögum, ljóðum, leikritum, dagbókum, dagblöðum, sjálfsævisögum og predikunum. Og einhver kom með Martin Luther King sko á teipi, bara sem dæmi. Ég meina, þarna var, þannig að ég gaf þeim mjög frjálsar hendur fyrir þetta. Þetta er námskeið sem að ég er að kenna núna í annarskipti og það er stundakennari með mér. Þetta er hérna námskeið sem að er opið fyrir nemendur á sviðinu. Það hafa svo sem engin nemendur utan sviðs bankað upp á spurt, þannig að hérna, en þarna eru semst engar forkröfur, þannig að þarna er ég með mjög blandaðan hóp. Og hérna, ég er með talsvert marga nemendur sem koma úr kvikmyndafræðinni og svo úr guðfræðinni og svo nemendur eins og stjórnmálfræði, já, það er reyndar fyrir utan sviðs, já, það er rétt, sagfræðinni og fleiri, en það eru stæðstu hóparnir er annars eru kvikmyndafræðinni og hins vegar úr guðfræðinni og þarna, sem sagt, og þetta er að sjálfsögðu námskeið sem að fæst við að hérna, að blanda þessu tvennu saman. Þannig að það kemur mjög ljóslega fram að nemendur eru, sko, guðfræði, nemendurnir úr guðfræði og trúarbragðafræðum, þau eru svona svolítið smeyk við kvikmyndafræði málið þegar þau skrifa sín verkefni og þau eru svona, já, og ég segi það er bara fínt, þá verði bara verði sterkari í guðfræðinni ennum leið vinniði í meira í hinu. Og alveg sama kvikmyndafræðinni nemendurna sem að koma og segja ég ekki hugmynd neitt, mér finnst þetta bara spennandi og hérna, kann enga guðfræði og þá er það bara í eitthvað sem að ég geng út frá. Þetta er sem sagt kennt einu sinni vik og 5 klukkustundur í senn sem að gefur alveg hérna nauðsilegt svigrúm til þess að geta hort á heila mind og geta semst verið með inngangsfyrirlestur og verið með temu þannig að það er mikilvægt að við náum að hérna kynna ólík temu og síðan erum við með semst alveg fulla sýningu þannig að við erum að margar sem myndir sem við hefðum vilja sýna er kannski 3 tímar sem gengur náttúrulega ekki, þannig að við erum að taka myndir sem eru 1,5 til 2 tíma og svo eru umræðnar sko alveg 40 mínútur. Það er alveg heill tími sem er gefin fyrir umræðar
og við erum með þessa lúksus aðstöðu sem sagt út í háskólabíó og þannig að hérna það já og öll þjónustu að maður bara hringir ef að eitthvað og þeir eru konir sko það ekki liðin hálf mínúta þannig að það munar rosalega miklu þegar maður að nota svona mikið sem sagt hérna þessi tæki og tól sem maður kann ekki tvoa mikið á. En hérna námsmatið í þessu eru sem sagt við sýnum 10 myndir og við hérna þau skrifa verkefni hverja mynd stutt verkefni 500-600 orð og þau eiga skila því innan viku frá því að myndin sýnd þannig að þau eru að vinna þetta jafnt og þétt. Ég skilu sig tilbaka með kommentum og síðan í restina þá vil ég fá þau öll tilbaka þannig til þess að geta skoðað einhverja ákveðna þróun hvort þau hafa verið að taka tillit til athugasemda og bæta þá úr því sem hefur vantað. Og þetta er bara upp á staði fallið en þetta er alveg 50% af einhvern og síðan eru þessi 2% úr lesefninu. Þannig að það má eiginlega segja að já, einhverja, þú veist, það var bara að koma í kúrs til að hafa næs og horfa á bíó, sko, og svo allt í nefnir, ég byrjuðu allt þetta lesefni og allir þessi verkefni og svona, já. Þetta er mikil fastara námslag heldur með hinum áfram. Já, já. Nei, sko, nei, þetta er bara eitthvað sem að við erum að, ég er að prófa áfram, sko. Mér finnst bara mikilvægt að þetta sé jafnt og þétt. Námsmand og það var eiginlega það sem að ég lagði upp með að þetta væri eitthvað sem þau væri að vinna allan tíman og sumar þessar myndir erfitt að finna út í bæ þannig að það mikil pressa á þau að mæta í tímana því að hérna þetta svona ekki svona þessar klassísku Hollywood myndir sem eru til á öllum sum og ég meina við segjum sko ef að þið komist ekki þá var ég búin að tryggja það að ég vissi hvar einhver eintök væru af öllum myndunum. Einhver ein mynd sem að ég verð bara að lána mitt eintak. En hérna en þá náttúrulega missa þau af umræðunum og þess vegna meiri pressa á þau mæti. En þetta var nú svona, já, það sem að ég hérna hef verið að gera náttúrulega fyrir utan þessa mjög svo hefðbundu námski sem að hérna sem að hafa verið svolítið klassískum svona farvegi en aðalmáli þetta sem að mér finnst spennandi að vinna með er þessi spurning sko að hvaða leiti er það öðruvísi að kenna guðfræði hvaða möguleika gefur það okkur með hérna með því að vinna með nemendur Og við erum með nemendur að mörgu leiti er hérna sem þessi hópur sem við erum að vinna með hann er að mörgu leiti svolítið sérstakur. Við erum með yfir 70% konur. Ég veit að það eru aðrar deildir sem eru svona kvennadeildir en Það kemur mörgum á óvart að við skulum vera með svona stóran hóp af konum, hvern nemendum og við erum með mjög fullorðin nemendahóp. Þannig að við erum að fá fólk, þetta er svona að verða svolítið svona annars karrier ná, meira og meira. Þannig að við, þannig er fólk að koma inn með alls konar reynslu sem er náttúrulega ómetanlegt. Og gaman að mörgu leiti að vinna með svona fjölbreytilegan hóp. En að mörgu leiti er það stundum. Eða það getur allavega hana. Við erum svolítið flóki. Þannig að ég bara vonandi getum við hérna spjalla saman eitthvað um þetta. Þannig að kannski er ég með einhverja hérna allt aðra hugmynd um sérstöðu guðfræðinnar kannski er sérstæðinnar ekkert svo þarna eins og með þetta hérna næstu glæðina með konuna með, já, sýtaldi já, já.
Þessi þarf fyrir að vilja bara gera eitthvað praktísk og fá að dæmpa sig út í skóla, ekki saman með því, þetta er svona, kannski sýpur greina því leitinu til að það starfa einhverjum vettungi en vera að hafa fræðin og skilja bakum því. En hérna, að þú sagði þarna á þann, að þú væri að, hérna, í þessari, hérna, þessu kóta þá veitur þú taka Istvud Form Education as a Process of Doing. Og ég er svo sína fræmið í verkefnum þannig að þessi gera þetta til mikið. En þú veist líka þetta að segja að þú myndist ekkert á það sem ég var smá eiginlega svona svolítið líka aflátt þegar að þú segir að þú þetta er að skoða hvernig svona kultúrar og hvernig hérna þessi tenging á milli eins fræðilega og svo þess sem ég er, hver ég er, þetta local community það sem við koma og hvert sem þið koma sem þið fara. Með allt þessi verkefni sem varst að tala um það sem þið voru að tengja við íslenskar aðstæður og hérna, einmitt vera alveg svona sláandi í þessum andri, sko. Og siðfræðin kannski er svona, það er svona augljósara að vinna með sem sagt, ekki vinna svona verkefni innan hennar. Það var eftir þarna að ég hafði búnt alltaf hjá mér hérna í mér að tengja við tilfinningar og horfa nefnt þessu persónu manneskjó sem svona svolítið gerandi í námi sem ég fór hugsa að þú myndist núna líka að koma með þessu ólíka reynslu að það kannski skiptir mál að þora stíga það skref og það er ekki sem gera það. Nei, nákvæmlega. En mér finnst þetta eins og til dæmis með sjálfsmyndina, þetta verkefni sem sagt Kristur og sjálfsmyndi að hérna sko, það er þetta að gefa þeim svona rými til þess að fá að segja mér finnst. Sko, og staðsetja sig og sína rými. Og staðsetja sig og uppgöta það öllum, sem sagt, allir eru að koma með ákveðna fordóma, bæði samnemendur og höfundar efnisins. Og síðan þegar þau eru búin að fá að segja mér finnst, að þá að vera tilbúin og sjá meiri svona tilgang í því að sjá hvað aðrir eru að segja. Og einhvern veginn að vera tilbúin að spegla það, sem sagt, spegla sjálfa sig í því sem aðrir eru að segja. Við vorum að býsta þetta hérna að við gerum þetta ekki í kennslufræðinni og við kvöldum þetta reyndar fór hugmyndir en ekki fordóma. Ok. Já, ég skil. Já, og hérna, af því að, og það hafa ekkert svona rannsóknir, margar rannsóknir sín, að mjög mikið að nefndum, þá þannig að reyta svolítið mikið að rannsóknir í vísinda, í raunvísindum, en þetta gildi líkamanna, að nefndur okkur að koma, náttúrulega stúrfullur að reynslu og hugmyndum, þau geta farið í gegnum ótrúlega langná sem er jafnvel í andstöðu við þessa hugmyndu þeirra og þeir hafa aldrei, hérna, aldrei fyrst að takast á við þetta. Nei. Og það þýð þarlega eins og í hérna raungreinum, þau komið með einhver ákveðnum hugmyndum um hvernig lögmál heimsins eru og þau eru að læra einhver aftölu lögmál og þau læra þau ekki neitt þegar þessi gömlur fyrir og það er aldrei verið að ífa þá þau til að skoða þau. Við látum þau okkar nefndir aftur að gera það við komum í kennslufræðina. Það okay. Látum þau fyrsta verkefni sem við gera í september er að segja við það af hverju ertu koninga, hvað er eins við hefur, hvað er við það hefur til skóla og nemenda og kennarastafsins. Og hérna, og svona heitum að þau svona kíkja svolítið inn á þeim og til að ná einhverju tengingu við sem eftir kemur. Já. Og ég held að þetta sé að þetta gera, ég veit ekki þessi kennir aðra greinar, en þetta eru að gera í mikilvægt að gera í öllum öðrum greinum. Það er verið að byggja upp, það er verið að niður, hvað er fókusinn á því? Fókusinn á okkur er sá að þú komir ekki nýfættur inn í háskólan og tómur, heldur dragir með þér og tækir með þér alls konar heimslu og hugmyndir og hugmyndir um fægi. Svo er þessi staðsetning sem okkur vilt að nefna. Að það staðseti sig í greininni, hvar er ég að við látum líka svo í lok námsins.
Þá fyrir maður að fara aftur í þetta gamla verkefni og hafa þessa forhugmyndu sem ég kom inn með greinina og það skiptir einhver maður bara greinin, gagnvart greininni, að hafa þær eitthvað þróast. Svolítið nafla skoðar. Já, það svolítið nafla skoðar. Já, alveg tímanlaust og þetta ákveðin svona, ég nota stundum sko þegar ég er að skýrt út fyrir þeim, þetta svona spegil sko. Að þau horfi í spegil, gagnvart sér, en svo náu þau að svona vinna með textana þannig að þau séu að spegla sko sínar hugmyndir í hugmyndum annarra og spegla annarra hugmyndir í hugmyndum sínum, sem sagt. Þetta er svolítið sjálfbært, en ég meina, ég geng út frá því að, ég meina, við höfum allar þessar forhugmyndir eða fordóma, þú veist. Við komum ekki, sem sagt, alveg bara svona auklað inn í þetta. Og hérna, mér finnst líka mikilvægt að þau skilji innan guðfræðinnar að, þú veist, Ágústínus og Tómas Akvínas og Lúther, ég meina þetta voru allir menn sem voru líka mótaðir af sínu uppeldi og sínu sögulega samhengi og þessna voru þeir að skrifa svona og hvaða áhrif hafði þetta á guðsmyndina. Þú veist, af hverju skildu þau guð svona en ekki hinsinn og hvað, þú veist, hvernig Ég held að þetta sé ótrúlega mikilvægt allavega í mínu fagi og ég kenndi að því ég var nú hérna býsna lengi semst að svolítið að hoppa á milli greina og hérna var að leysa af. Þannig að ég kenndi einu sinni, nei tvisvar, guðfræði gamla og þá átti ég að fara semst að skoða hérna guðfræði gamla testamentsins og þá notaði ég þessa nákvæmlega sömu hugmynd og ég nota í hérna hvað segja konan Krist að ég letu skrifa svona mjög snemma, stutt verkefni sína uppáhaldspersónu í Gamla testamentinu og það má alveg spyrja, ég meina, þú veist, skiptir það einhverju máli en mér fannst þetta svona leið fyrir þau inn í sem sagt námsefni og ég tek það fram aftur, ég meina ég gef ekki einhvernig fyrir þetta er bara forkrafa, þetta er bara þau verða að gera þetta og þarna, hérna, gátu þau valið hvers konar átökt við notuðu eða hvað en ég held þetta líka brjóti niður þessa hugmynd þessi hlutlegu vísindi Já, ég er líka alltaf að lesa þetta mér finnst. Já. Ég segir við hættið með allt upp í sjálf. Þannig að fara og skoða, að skilja hlutin sjálfan. Þannig að það er þetta þá sem svona áfangi í allt að því þú að... Já, mér finnst þetta nefnilega virka þannig að þetta, sko, þarna fáðu svigrúm til að segja mér finnst. En síðan eiga þau að gera eitthvað annað á mér. Þú veist, það er eins og að þeim gefið smá rými til þess að einmitt að gera það og svo og nota það þá vonandi konstruktíft í því sem að þau lesa. Maður veistu hérna svona að þú miklum leitið þetta eru nýjungar. Ég gefur mér á því að margt af því sem þú lýst hér bæði þess að efni viðurinn og kennsluhættur og námsmátt og svona í þessum námskjöfum sem þú sagt okkur frá. Þetta sé eins og leitið ólíkt því sem var í guðfræði deildinni þegar þú vastar sjálf í námi. En er þetta líkt öðru sem þú hefur kynst erlendis eða þá hann farið hugmyndum? Sumt af þessu er hérna, ég er undir miklum áhrifum frá feministunum sem eru að leita og það er sem sagt mín nálgun líka að hérna, það sem að kemur þessi mikla reynsla á, eða sem mikla áhersla á þetta að hlutleysi vísindana sé mýta sem sagt áherslan á að einhvern veginn að afmýtologisera þá hugmynd og að vinna meira með praxisinni ég meina ég var útskrifast frá guðfræðideildinni 86 og það var að sjálfsögðu mjög ólíkt sem að hérna kennslufyrirkomulagi þá og nú sumu leiti ég á stórun hóp af vinkonum út í heimi sem eru að kenna og eru að vinna með þetta saman þannig að við erum svolítið mikið að svona maður lærir og miðlar hugmyndum þannig að mér hefur fundist það alveg ómetanlegt
og sérstaklega semst innan trúfræðina sem að oft litið á sem svona algjörlega abstrakt, teoretískt fag og hérna og já, þannig að svo hef ég veit ekki, þetta náttúrulega ég búin að vera kenna í 14 ár þannig að þetta svona eitthvað sem hefur verið að mótast eins og ég sagði hann, ég hef verið að breyta þessu þegar ég hef verið að kenna aftur og svona en það sem að, það sem kannski mesta breytingin sem að ég sjálfar fyrir upplifið þegar ég fór til Bandaríkjanna mitt framhaldsnám var einmitt hvað nemendur voru aktífir það fannst mér aðal sko breytingin þannig að það nú kannski eitthvað sem að ég bara haft svona sem prinsip mál að reyna alltaf ekki að gera nemendur aktífir vegna þess að þegar ég var hér í námi að fannst mér það ekki vera mikil hvatning sem að við fengum til þess að vera aktífir En hvernig komist þér þá sko þróunum að guðfræði náminu hér heilt, finnst ég að þú svona skeraði úr í kennarhópnum eða eru hinir líka farnir í þessa? Ég finnst absolútt að vera, þetta vera eitthvað eins og dróunin innan háskólans, þannig að ég meina það náttúrulega þessi. Þannig að ég kannski með því að vera hérna, fyrsta konan inn í deildina og kom ég hérna með ákveðnar svona ákveð sjónarhald sem voru ekki, en auðvitað er þetta sem við erum að vinna með í stærra samhengi og mikil breyting bara almennt á náminu og bara viðhorf til námsins. Já, ég langar að spyrja þér, þannig að þú veist tala svona, það stendur þetta með svolítið svona fjölbreyttan hóp hér, og svona eldri nemendur sem eru kannski meiri reynslegir og það er kannski svona meira content á sína þekkingu og síðan sína skoðarnir. Það er kannski eina að segja kannski eins meira um þetta og svona hvernig þú tekst á við þannig aðstæður og svona haldið þeim hópinn til þeim svona veist, í umræðu svona stillaðan saman, þú veist með kannski mikið aldursbil, mikið reynslubil og kannski mikið þekkingarbil og sumir eru fyrstu öðru og aðrir lengi komnir og sumir eru mikla reynslu annars þar frá hvernig þú nálgast þetta, hvernig svona stillað saman hópinn Sko, ég meina það er allir gangur á því hvort að eldra fólkið er meira confident eða ekki. Ég meina, og mér finnst það talsvert algengt að fólk sem er að koma hérna, og eftir fertugt, það ströggla svolítið við hérna málin, lesa allt á erlendu tungumáli og líka svolítið sjálfsöryggi, finnst mér. Þannig að mér finnst oft eru yngri nefndur meira kompetent og jafnvel svolítið varpa yfir þessa eldri en að mörguleiti þetta. Ég meina, svo er þetta þessi mikla, sko, þessi mikla fjöldi kvenna og kostna, eða sem sagt og lítill hópur karla og stundum líður mér eins og ég hafi sko 30 kalla en 10 konur en á meðan að málið er akkurat öfugt. Þannig að maður glýmir líka við það að gera konunar aktífari og gefa þeim meira sögum. Þannig og svo er þetta að leyfa fólki svolítið að vera á þeim stað sem það er. Það er svolítið glíma en það er með á fremsta verk einhvern sem er að koma 40 eitthvað, hefur ekki verið í skóla mjög lengi og þú veist og er stöðugt að kalla á hjálp það er rosalega erfitt eins og mér og það veit maður ekki alveg hvernig maður vill ekki segja bara þú veist þú er núna ókomin ekki meina en það gerir maður þannig að mér finnst að vera svolítið blótt En ekki síst þetta með að við erum svo mikið með líka fólk af ólíkum, það komið við langt í námi. Það er ekki verið rosalega flókið. Að fólk sem er á 4-5 ára er sífælt að tala þannig að fólk á fyrsta ári það þurfi ekki að tala. Já, ég ætla
varst nú að tala þess um for dóma eða for þekku, for hérna hugmyndi, hvað þú talað for bara pínandi forvitni hjá mér sko að fólk sem kemur í námi, ég ekki enn til að tala þetta fólk sem kannski að koma fertugt eða síðar heldur kannski yngri stúdentar hver forþekking þeirra á Biblíu? Ég svolítið forvitin að þessi ég bókmenntakennari og ég saknaði stundum þegar ég að fjalla texta bókmenntaverk að nefndi sig ekki til þess betur lesnir í Gamla testamentinu, að hafa ekki lesið þegar við predikar að ljóðaljóðan eitthvað skil. Það stundu talað bara með kennarana, ólæsi nefnda. Að þau koma með ótrúlega litla þekkingu. En mikla fordóma, í þeirri merkingu að þau vita alveg nákvæmlega hvað þetta er og svo er lítið að það bakið. Þannig að hérna, ég veit ekki, Sólveig Anna, hérna, hvort að þú, maður svo sem man eftir sér að við vorum í námi, að það var, kennararnir voru líka kvarta þá yfir að hérna, nemendur væri illa lesnir í Biblíunni og þekkt hana illa, en ég held þetta að ekki stanna enn verst. Hvað er hún? Hvað er það að lesa? Ég það er bara heima þessu. En þetta fólk hefur áhugað þessu, þá hýttum það að við fara í guðnum. Já, en setningu er tala að... Ég bara þú ert að spá líka í skólakerfinu, sko. Já, það er ekkert. Þú lest hérna okkar biblíusögur í... Nei. Þegar við einhver smávegis í 9 og 10 ára dag. Það eru engin trúbræðfræði kennt þessum til langskóli. Ekki þú má velja sérstaklega kannski einhver ákvæmur og svona. Þau lesum og talsvist af biblíusögunum, en bara beinlínis að kynnast sko henni sem bókmæntum. Þetta bókmæntum, ég hugsa við náttúrulega þannig að góð. Já. Þau lesa það alveg örugglega, já, og þau lesa... Þau voru ekki leinni að með lesa biblíuna? Nei, ekki ég. Það var nýja testamentið, ekki gamla. Okkur af bækur. Já, ég vissi það, það fyrir að reyna Það er til myndabækur, svona eins og sígilda sögur. Það var sann nú. Ég myndi halda til þetta um trúarstef í kvikmyndum ára sem þér. Ég myndi halda að væri svona nokkra bækur í Gamla testamentinu og auðvitað auðbjörðin í Nýja testamentinu. Sem er einhvern veginn svona að koma að segja líkil texta bara varandi almennt svona menningarlæsi. Þannig að maður kveiki almennt á perunni sko þegar að það í kvikmyndum, í bókmyndum síðari tíma er bara svo mikið beinar og óbeinar tilvísanir í þessi, kannski ekkert svo ólega mörgur rit, skilur þau? Nei, en samt, sko, ég meina, ég hefði kannski hægt að láta fylgja með listan yfir mynd, þessar 10 myndir, bara til að gefa okkur hugmyndum hvað við erum að gera, því að við erum þarna vissulega með, og það er svona það sem ég sérstaklega verið að skoða, bara því að mitt sérsvið er kristfræðin og þá er við sem sagt að skrifa um jesúmyndir bara svona bíómyndir og stórmyndir sem að hafa verið bara búnar til þannig að það eru þrjár slíkar en hinar sjö eru bara myndir sko bara myndir hérna þaðan við lögðum mikla áherslu á að þær væru úr ólíkum sko heimshlutum. Þetta er þess að spurningu síðast tíma, hvenær fyrir við að sjá myndina frá Asíu? Þau voru leiða að sjá textaðar myndir. Já. Þau voru, sko, þau eru náttúrulega óvenn því mörg. Og við erum búin að sýna fjóra svartvítar og sum þeirra hefur aldrei séð svartvítar. Skrúaðu frá líkjum. Einhvar sko börn. Þannig ég tekja fram að þær voru ekki allar gamlar. En svo er þetta með að vera læs á þessi stef, sko, ég meina, vita hvað hérna syndafalsan fjallarum, ég meina, og svo allt hinn þegar við erum að reyna að hérna lyfta upp þessum trúalegu stefjum í myndum sem þau eru bara, já, bara að horfa á svona eins og börn eða krass eða, þetta eru svona nýjastu myndir þegar við erum að nota, og hérna, þá verður þau að hissa og þau eru að sjálfsögðu meira og minna ólæsa á þessi stef.
vegna þess að þau eru ólega svo byggja. Það faraði úr stefinu í bókin. Úr stefinu yfir í ritningunum minn? Já. Það, ég þor ekki segja hvað, hvað þau gera, sko, hvað það fylgir í. Ég, hérna, til að þess að fara út á hamning, sko, ég sé þessa hugmynd mjög ákvarðanlega og því sé alveg fyrir mér þetta er eitthvað heillandi viðfangsefni að skoða þetta svona menningarlega hvernig eru tilvitnari beinar opinnar í til dæmis Biblíuna og svona aðeins. Mm-hmm. En svona aðeins ég áttu YouTube hugmyndina hennar Guðrúnar, ég hef það alltaf tilfinningur að Biblía sé mjög óaðgengileg til að lesa. Mm-hmm. Ég fékk fyrir fermdisverki og leiðar þetta frá Biblíu. Mm-hmm. Ég fekk Íslendingasögurnar. Mm. Ég veist Íslendingasögurnar frekar á ensku að það er að koma svona venjulegt aðgengilegt mál. Okay. Og ég er svona tilfinningur að þetta sé kannski sem er látt á fram fráhrindandi. Ég er svona glugga í biblíu, svona skólabiblíu, er að krakka biblíu, þegar það finnst. Er ég á... Nei, sko bara eitt og sér uppsetningin á henni. Ja, sem að hefur sjálfsögur batnað stóru, þú veist. Ég meina þessi biblíu þing frá 1912 og sett upp í einu sko alveg örsmá letri og svona sko engin dálkar heldur það var bara yfir þannig að þetta er náttúrulega alveg skelfilega fráhrindandi. Nú eru sem sagt hún er alveg sérstaklega vel uppsett þessi 2007 og aðgengileg þannig og þarna eru komin kaflaheiti og litli dálkar og svona ég meina allt þetta skiptir gífulega miklu máli. Og hérna... Ég veit að segja þetta bara líkir að þeim. Já, alveg. Þannig að þessi krakkar er með örgulega með bullandi ákvæð en bara þrælast í gegnum einhvern svona texta. Já, ég veit það. Ég, kannski er þetta voru hugmyndin nýjum. Nei, ég held að þetta sé bara mjög, hérna, almennt. Ég meina, og af hverju ertu þau að vera að lesa það? Já, ég held að segja það, koma þau ekki inn, að þið mér langt til að vera prestur og hérna, vera að gera gott. Eða mér leið vel í kirkju, ég tók þátt í barnastarfi eða eitthvað svo leiðis. Ekkert endilega, ég veit ekki hvað mikið nefndi að koma undirbúnir inn í háskólanám út frá einhverju svona sem okkur finnst ekki kannski vera undirbúningur. Það er sá sem er búin að alltaf fann í lögfræði, hann kannski bara horfa á einhverju að þætti í sjónvarpum sig á með Law & Order eða einhver flottur svoleiðis eða pappi ef ég var lögfræðið en ég er búin að lesa Grágás eða undirbúin með eitthvað. Það var ekki samur þeirra vans. Ég hefur einhvern tímann prófað að byrja námskeiðið af því að spyrja með væntingar þeirra til námskeiðið. Já, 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 já. En þú veist hvað það ákvörðu eitthvað, já. Já. Og fyrir mig náttúrulega bara að vita hvað þið koma og hverstu vænta, þú veist okkur. Jú, ég get það í yfirleitt. Mér langar að spyrja hann líka í samtlöðu frá kennslufræðin. Já. Þegar þú varst með þessa ríki sem er frekar snemma, eins og hvað Kristur og sjálfsmyndi. Já. Hérna, nýtist það þér eitthvað við það skipulegja restinu námskeiðinu fyrir þessa nemendur? Þegar nú færðu svolítið að djúpa einsinn inn í þessa nemendur sem að menn, eða sem þú færði yfir þekki þessi hvaða hugmyndir þið hafa námsefni og þannig að maður geti svona, ég sé þetta fyrir mér að maður geti svona nýtt sér þetta þetta er svona eins og maður setur oft svona eitthvað blaði, látið ganga í fyrsta tíma, þú veist hvaðan kemur þú þetta er eitthvað svona úlstra hugmyndir, já, hvernig að ég gerir þetta ómynd, ég veit ég brúið að gera þetta sjá meinar þau hvort að ég býð með að setja svona námskeiðslýsingu? Nei, ég það sem þau laga námskeiðið síðan að þessum hópi þetta er kannski ekki mjög margir nemendur eða kannski dæmi? Ég veit ekki, sko, kannski hefur áhrif að þetta hefur yfirleitt verið mjög stór hópur, sko, þannig að flóki hef oft verið með, ég meina stóra okkarmælikvarða, oft verið yfir 30 og hérna, nei, ég get nú kannski ekki hins vegar held ég að þetta kannski fari í undirmeðutöndunni hjá mér. Ég held þetta frekar virki þannig, að ég viti meira, sko, þú veist að ég sé móttekilegri fyrir ákveðnum tegundum á spurningum eða umræðum eða úrst líkta einhverju eða einhver þannig. Það þú kenni betur þú veist nóg mín, miklu með, heil ofmikið um nefnir. Ekki ofmikið. Já, en það opna sig eitthvað með einhverja persónlega þetta. Já, ég meina, ég legg mikla áslá náttúrulega, ég skila þessu, ég meina, ég legg ég að það liggir. Þú þekkir þetta fólk miklu betur en ég, hvernig þess. Já, tvímalaust.
og ef það bætir það kennslu? Þetta eru betri kennari? Ég meina, ef að við gefum okkur þess að fórsetu að kennslan sé gangi út á samskipti, að þá held ég á, þá allavega hann lifi ég í þeir trú. Svo náttúrulega getur þú ráðið hvað þú, af því ég heyri að þú ert eitthvað svona, en það finnst þetta að vera svona náðum og nærbúlsjónu næstu í. Nei, ég bara spegna þessu, ég sko það til tvei nefnundir mín sem að koma til mér núna á mist karpasengu. En þetta ekki? Það er svona, jú, ég ekki hvernig að vinna úr því, en því, þú gerir þetta svona margt, þetta kemur þarna, þú skrifa. Já. Er þetta í fæginu? En kannski hefur það líka áhrif að ég er prestur. Ég meina, kannski er ég líka að leiða mér að gera hluti, sko, að ég veit að þau vita að ég er, semst, líður prestur. Og þá gef ég svolítið tækifæri á sem sagt, á svona sálgæslu mómenti. Pælingin er mjög góð, er þetta þetta truflandi? Með einhvern þetta lítum hóp og þú veist einhvern mjög íntíma eða persónum margjöndum af hverju? Ég tek það fram að það ekki allir rosalega. Nei, ég hef samt verið með svona má í höndunum sem ég hugsaði bara ég hef nú sennilega verið betur stödd ef ég hefði ekki vitað þetta. Það hefur gerst, ég veit ekki það. En hérna, ég veit það ekki, það getur öllu því að þetta sé ákveðin hætta á því að þetta sé vöndtrúfinn. Ég þor ekki að segja að geti ekki verið. Alls ekki. Já, Brist, og hvað bara svona merkið, þú veist, því persónlega merkið, því merkið sem kennari, þú veist, þegar þú opnar á svona þessa, kann man segja, þjónustu eða þú veist, svona á sálgæslu. Ég meina, ég hugsa þetta ekki sem sálgæslumoment, ég hugsa kannski að mitt identitet, kannski sem prestur og kennari, sko, hafi hana á hílan bara, er þetta, farið aftur til ykkar, þetta er ykkar mál að sjá sig. Hvað? Það mjög að spyrja þig um þetta þegar þú svo mjög hvað náskeiðsins kynnið þig hvað þau koma á skrift. Svona hvaða form þú hafi á því. Ég hef sko stundum beðið fólk að láta mig vita hvaða náskeiða fólk hefur tekið á. Þannig að það kemur þannig að þetta er landaðið hópu og hérna. Þannig að ég hef bara verið með viðvistastrana og sem þú skrifir því ég hef í dálkinn sko bara gefið þessar upplýsingar. Því að stundum ekki þeir tekið vel. Já, ok. Af nefndu. Og líta þá þannig á þetta sé sem þetta bann á skeið á þriðja ári og það tæði ég bara allir á þriðja ári að geta tekið það og ég eitt að vera forvitnast hver hefur tekið þetta námskeið og hver hefur tekið hinn. Já, ok. Ég man aldrei eftir að hafa lent í þessu. Þið er alveg rétt tilbáð þessu bara í nefndaskránni eða en bara svona almennt, þá finnst mér, sko, fólk segir bara, finnst mér eins mikið og það vill, sko, það er náttúrulega stífi algjörlega sett, sko, og mér finnst því ekki að gera því illa alls ekki, sko. Ég get alveg séð að Má ég aðfara frá þessu bara því tíminn er bara með langt bara svo að segja að það sem mjög fannst spennandi, ekki sé út að spennandi og er þessi umræðenda, en það er hvað þú ert að reyna, mér finnst ég sjá á verkefnana mínum, að þú ert virkilega að reyna að fylgja þessum að segja to form education as a process. Ég sé í verkefnana hvernig hérna að þú ert að fylgja þínum markmiðum og það er kannski sem ég er alltaf vandi eða eftir því sem við vitum best um nám nú, að þá er gott nám er ferli og góð kennsla er svona einblíður ekki að loka afur heldur á ferli. Og þetta er það sem ég hefði sem öll að glíma við, að reyna að gera þetta að ferli. Mér skammu að sjá hvernig nýttir verkefni til þess. Ein spurning úr okkur. Er þetta með hana? Þá vil ég bara þakka allir bara kærlega fyrir. Hún er bara að hlaupa í kennslu, þannig að ég hefði.